We're still on top say na Friday and na entertainment with plenty jolly jolly things wey dey. We get another artist wey be say we sit down with am, ask am one or two questions about how im career dey. Yes, Edewor look am, tell am say, where you dey, where you go? We say don dey find you since. Where you plan to go from here? Im name na Skales. Make we hear wetin im talk. All right, yes, yes, at least with that one, I don know wetin dey happen. I don know wetin dey shele, because we say make we start the conversation with that better jam this morning. I know some people don talk say, "Oh man, that na my jam." Yes, with me in the studio, the one and only, the guy wey dey behind that amazing hit banger, the one and only Skales in the building this morning. Skales, how far now? I'm good, oh, I'm all right, man. It's good to see you, man. It's good to see you. It's been a minute. See you too. It's been a minute. It's been a minute. How levels? How's everything? And everything is good. Everything is good. You know, we're pushing more music out. We're getting ready for a new album too. Makes sense. But how you take see that corona year? How that thing take be for you? Looking at the thing wey shele. Omo, the thing, it confused me too. But you know, I mean, there plenty lessons was learned. Yeah. You know, we adapted to a new style of, you know, living. Good stuff. Now, let's even yarn as the matter take be for, because we don know say you don dey this industry for a while now. Yeah. You don tey for this. At least if you talk say, "Yes, I've been there, I've seen the industry grow." So how has it been for you, looking at what it is now, how the industry don reach now, and how the things dey be? Are you in support of how the direction it's going? What do you feel? Yeah, man. The new style of the industry now, which is mostly social media. Yes. You know, na something wey I feel like na new development wey, you know, it don make am dey easy for even artists wey dey find am hard before to put their song on radio and all those kind of things to be able to, you know, put themselves out there to get easier publicity, you know, and, you know, more support. So, I mean, I love the fact that even us, e dey give us opportunity to, like, you know, talk to our fans, like, get closer to our fans. Get closer communication with them. Our fans will know wetin dey happen next and all those kind of things, yeah. But this one can be, it's a good thing, and sometimes they also dey work out in a very different way. Your fans feel they put you under so much pressure. Don't you think that, does that happen to you in any time? Say your fans, they tell you, say, "How far? Skales, give us jam. Wetin dey happen?" Or do they pressure you? I dey always get the pressure, honestly. But me, I no dey let anything pressure me. You know, I just do everything as I feel am for spirit. You get me? True. Because I believe say music na something of the soul. You know, so definitely, I mean, once in a while pressure dey dey, but we no dey allow am affect us. We just dey keep the work dey go. Makes sense. E good like that. Now we know say right now you don dey, you get your own movement, because before you dey with Baseline Records, and you don decide say, okay, you wan run your own thing. How the relationship be for that side? How the matter take be till you take decide to run your own right now? Oh, I mean, for Baseline, you know, na contract expire. Okay. And me, I bin wan start something new. Okay. You know, I feel like say it's about time for me to start my own, you know, music, you know, facility, or should I say label, you know, wey go even help other people too. And based off of my experience too, I go fit use and take support other people and support myself too. So basically, yeah. Makes sense, makes sense, because we know say for artists to decide to do this one, na you dey put all the load on yourself now. Definitely. Financially, every way. How e take be? Shey e dey easy, or are you getting good support and good vibe putting this together? Yeah, man, definitely. You know, the support is always amazing. But I no go lie, it's no easy. You know, easy. You know, easy. But you know, as long as you get, you fix like a perfect, or you get yourself a perfect team. You know, I'm talking about management, PR, to everything. That's key. And, you know, Now, make we even talk about your new deals wey don dey now, your new vibes, new vibes. Yes, we see this one wey you drop, wey don get video, wey don dey get better views on social media. People dey watch am, people dey enjoy am. Kayefi, I asked you earlier, say which language be that? And you tell me say na Yoruba. Na Yoruba. E shock me. Wetin e mean? Wetin make you decide to title the song? Okay, so when the producer bin make the beat, so I just dey the direction of my album, which I no wan talk now. When you know, direction of my album, I just say, ah, I bin just dey talk one kind, I bin dey call that name in the ring for my head. Okay. So, and you just, you get one song wey I sha do, Kayefi, omo, that's all. Yeah. I don't know why the thing was just ringing in my head. So I come decide say make I go Google and check wetin the meaning. Yes. I go check, it means wonders. Wonders. Yeah, so hence the whole idea behind the song. Makes sense, makes sense. At least una don hear am, una dey wonder say wetin that one mean, and it means wonders. Make we check out the video a bit so we go understand wetin Kayefi be about. Make una check am out. Gentlemen, una don hear am, that na the small snippet wey we give una of that beautiful jam, Kayefi. And Skales bin give me one small gist wey shock me. I talk say, where dem dey see all these fine ladies dem for the videos? And he tell me say na him wife be that. Skales. Ha! That's good. That's lovely. So you just say, madam, make madam take that side. I tell you, I convince her. Tell her say I no wan do am with anybody. Yes. Say make we run am. Shout out to madam o. We see your handwork. It's soft. It's soft. Makes sense. Now, we know say this na the latest video wey you just drop, wey just come out, and people dey enjoy am. But we also see say you get some kind package wey you dey run with OBO. But via your social media, we see some studio sessions wey you put out there. How that one take be? Wetin we expect on that jam? Yeah, na new song wey don comot, you know. And, you know, you get your OBO, Baddest, him dey on top, and, you know, Mr. Badman, me, I dey on top too. So definitely, na magic we go make. And big shout out to Chris B too. Chris B knack the beat on top. So the na Midas touch just dey from every corner. Left, right, and center. Yeah. Hey. So definitely, na amazing song. Great stuff. Great stuff. So are we expecting a video for that one anytime soon? Yeah, definitely. A video is already in the works. So. Okay, okay. So as e be so, any album dey come. You been talk am say you no wan give us the name or the title of the album. You want, but at least we dey expect album anytime soon too. How that one be? Yes, so the album done. Na album, I don dey work on this album since, like, last year. So, and of course, I fit call the names wey dey, Rotimi, Zlatan, and Davido now. A lot of people dey on top the album wey I no fit wait to share. So the one with the Davido now, This Your Body, that na the title of the jam. This Your Body. This Your Body. Yeah. And na the first single from the album, madam. Okay, so which means say that one go dey inside the album when the album been come out. Yes, sir. Ah, oh, I don hear am o. Package. Hey, so you get other people on that album as they talk now, so we dey expect jams. Yeah, like, no worry. Shey you go tell us how many songs go dey on top the album? For now, me sef, I never decide how many songs. But at least, but you know say songs go be mad. Enough that, you know, that is worth your time. Nice one. And I don hear am from the man himself. Skales don talk am. And e good say, yes, we dey get people wey don dey the industry, wey don understand as the business take be, because music no just be by talent. If you no sabi the music business, my brother, my sister, you shall be hungry. Skales, you see the fresh out now. Yeah, you dey do things. We dey the same weather. You dey fresh out. All of us dey the same weather. We dey sweat the same way. You no be like person wey dey sweat inside Lagos sun. Just be say some people dey use golden towel dey clean their own. Yeah, some people dey use just white towel. No, I don hear am o. At least if you see am anywhere, make una tell am, show us your golden towel. Hey, no, me, I no get golden towel. You no get golden towel. I dey share. You dey share golden towel. Great stuff, great stuff. Thank you, Skales, for coming to join us on top of the show this morning. And e good say at least people don dey expect am. The album go drop very soon. And don tell us better people dey on top am. The one with Davido go dey on top that album also. So guys, it's a packed, packed season. Good music coming through, and make una just sharply, sharply, sharply get ready. Go cop the music, go listen, enjoy. It's necessary, abi? Na so e suppose be. Na so e suppose be. Enjoy am. Enjoy am. Skales don talk am. This na the, when I dey listen to Skales music, na just enjoyment. Skales, but e suppose give you minister of enjoyment. I dey tell you. Make you just dey flex. I dey tell you. All right, guys, na so e be. Make we take this. Make we just enjoy the music as we take wrap am up on this interview this morning. But yeah, I wanna make you mine because